Ngwipyaw la ai shana rai ga ngu na mungga kanam san grup da nga ai tsawra ai nu hpunau ni yawng hpe shawng nnan shawng hku re. Anhte mungga kanam san grup da nga ai tsawra ai nu hpunau ni hte hkrum sut bai mana sai. Ngwipyaw la ai shana hta anhte rau jawm na la let, asak hkrung lam hpe jawm gaw gap la na matu lata san tawn da ai Karai Kasang hkrung ai mungga chyum daw gaw, anhte Tara Jahprang laika daw ba 11 kaji 22 hpe, 12 hpe lata san tawn da ai hku re. Karai Kasang hkrung ai mungga chyum daw hpe shawng nnan hti na nngai, rau jawm na la ga. Ga dai gaw nanhte a Karai Kasang Yehowa lajang da ai ga rai nga nngai. Shaning na ningnan shani kaw na hpang jahtum shani du hkra, na a Karai Kasang Yehowa lamu ga dai hpe tut tut yu nga ai. Karai Kasang hkrung ai mungga re hte maren, na la yawng a ntsa Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Anhte ndai Tara Jahprang laika daw kaba 12 hpe anhte yu ai ten hta e, Tara Jahprang laika gaw anhte Mawshe hku na ka lam re. Mawshe hku na shi a prat hta hpang jahtum ngu na ten. Shi hku na gade n na yang, Israel shanhte shi si sa sa na, Israela amyu masha ni mung Hkanan mung de shang wa sa na, shang wa sa na re majaw, gade n na yang shi mungkan ga na i, shi si sa ra sa na. Shi hku na hpang jahtum de Israela Hkanan mung de shang wa na Israela amyu masha ni hpe laika ka rai nna, hpa baw di tang, ndai mungdan hta n shang wa ten hta, hkra hku nga ra law, ngu na tsun ai ten hta, lam ni hpe anhte mu lu ai hku re. Dai ten hta anhte daw ba 12 hpe yu ai ten hta e, anhte hpa baw hpe tawn ai ta ngu yang, Karai Kasang shanhte hpe jaw da ai ga a lam hpe tsun ai. Nanhte du sa wa na, nanhte ya shang wa na ga, nanhte Karai Kasang mauhpa amu makam bungli hte makawn na, Egutu mung na shaw wa na, Hkanan mung de Karai Kasang bang na re. Hkanan mung de Karai Kasang bang na mahka, Hkanan mung ngu ai gaw kaning san e ga rai ta, ngu na tsun ai ten hta, nanhte pru wa ai ga na zawn, Egutu mung na ga na zawn rai na, hka dip bang rai na, ga n re i? Nanhte shang sa na hpung bum ni hte pa layang ni hte rai na marang htu ai mungdan re. Karai Kasang shaning taw yu let maja mara taw ai mungdan hpe nanhte shang kabye lu na re, ngu na tsun ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw ning re, ga grai hkrak ai, grai tsawm ai, grai pa layang, bum pa layang hte hpring ai ga hpe Karai Kasang jaw na re, ngu na tsun ai. Ga hta e, nanhte shang tsap lu wa yang, shang lu wa yang, hpa baw di ra ta, Karai Kasang a ga hpe madat let, dai mungdan hta shaman chyeju byin na matu, nanhte hkawm sa ra na re, nga na tsun ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni, shi grai tsawra nna, Karai Kasang Abraham hpe Karai Kasang lata la, lata la na, Abraham hpe lata la na, ya Isak hpe lata la, Isak Yaku hpe lata la, Isak Yaku hpe, Yaku na kasha 12 hpe shabyin na, dai 70 wa Egutu mung de byin du wa. Dai kaw na Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni shaw wa ai ten hta mung, Karai Kasang gaw, Karai Kasang shanhte ndai Egutu mung hta nga ai ten, shanhte nga na matu hpa baw lajang da ta ngu yang, anhte ndai grai hkrak ai mungdan, dai mare kaw na grai hkrak ai shara hpe Karai Kasang lajang shanhte hpe jaw. Dai jaw da ai lamu ga hta e Karai Kasang a makawp maga ai lam nga ai rai majaw, Egutu mung hta e, Karai Kasang galaw namik kumla shi galaw rai tim, dai mungdan dai hta nga ai ni hta hpa dingbai dingla hpa n byin ai. I, sin hkrat ai tim shanhte hta n hkrat ai. Yawng sin mat ai shanhte n sin ai. Yawng hta e sai hka tai shanhte lu ai shara hka sai hka n tai. Dai ngut hpang Karai Kasang dai mungdan kaw na shanhte shaw wa nna, nam hkan ni, lam hkan ni du ai ten hta Karai Kasang mauhpa amu makam ni grai galaw wa. Dai hta na ya Karai Kasang jaw ai lamu ga de, Karai Kasang lajang da ai ga de shanhte du shang wa na re. Du shang wa na re. Du shang wa ten hta Karai Kasang mauhpa amu makam bungli lakawn taw nga re. E mung tsawra ai mungga na la ai tsawra ai nu, anhte a asak hkrung lam hta, anhte a prat hta e byin wa ai, anhte Karai Kasang tawn da ai gaw, shara gaw Karai Kasang lajang da ya shara re. Anhte Karai Kasang tawn da ya shara gaw, anhte Karai Kasang lajang da, Israela amyu hpe Hkanan mung lajang da ya zawn, ya dai ni nang nga taw nga shara. Nang hte ngai nga shara n bung ai, tsawra ai nu. n bung ai. Rai tim, ndai tinang nga taw shara, Karai Kasang lakawn na shadu ai ga re. Karai Kasang lakawn na shadu ai, anhte hpe makawp maga tawn da ya ai ga re ngu hpe anhte chye na na. Dai anhte nga ai, anhte tsap ai shara hta e, shaman chyeju byin na matu gaw, anhte atsam shaw, hpaji chye kaning san e na ngu ai hta, nambat langai hkya, Karai Kasang a ga hpe madat na hkawm sa rai, dai ga hta shaman chyeju byin na. Tsawra ai nu hpunau, anhte sak hkrung lam chyum gaw, anhte nawku ai Karai Kasang a ga hpe madat ai rai yang, anhte tsap ai shara, anhte hkawm ai shara, shaman chyeju byin na re. Karai Kasang lajang da ya shara gaw, Karai Kasang lakawn da, Karai Kasang lajang da ya shara hta, anhte Karai Kasang a chyeju majaw, anhte san san re ai majaw, anhte du kabye lu sai. Anhte nga ai ni, ndai hta grup hta nga ai ni, nkau ni Mowa hkran de rai na, nkau ni Myen mung hkran de rai na, kaning san re ai shara gaw rai tim, Karai Kasang gaw nang tsap taw shara hpe gaw, Karai Kasang lajang da, lakawn da ai shara rai sai. Israela amyu masha ni hpe Egutu mung de woi shang wa zawn, anhte dai ni tsap taw nga shara, anhte shara gaw, grai hkrak ai shara, Karai Kasang lajang tawn da ya shara. Dai lajang tawn da ya shara hta, shaman chyeju Karai Kasang yu taw nga ai shara re. Karai Kasang shi a kasha ni tawn da shara hta shi galoi mung yu taw. Israela amyu masha ni Egutu mung hta nga ai ten hta, shi a kashu kasha ni gara hku rai sa ta, gara hku nga ta, shanhte hpa baw madai taw nga ta, shanhte hpa baw tsun taw nga ta, shanhte hpa baw galaw na, galoi mung Karai Kasang yu taw nga, tut tut yu taw nga ai Karai Kasang rai. Rai nme, ndai hta anhte myit sahti madai chyum daw hta mu lu ai, hpa baw hpe mu ta nga, Yehowa lajang da ai ga rai nga ndai. Shaning ningnan shani kaw na, hpang jahtum shani du hkra, na a Karai Kasang Yehowa lamu ga dai hpe tut tut yu nga. Anhte a nnan hprang shaning nnan kaw na, shaning htum du hkra Karai Kasang gaw anhte hpe tut, Israela amyu masha tut tut yu sa, anhte hpe tut tut yu taw nga ai Karai Kasang. Dai ga hta shaman chyeju byin na matu gaw, nang ngai Karai Kasang a ga hpe madat let hkawm sa chye na hkyak ai. Mungga na lai tsawra ai nu hpunau, anhte a sak hkrung hta jawm myit mang ga. Karai Kasang dai ni nang ngai tsap ai shara, Karai Kasang lajang da ya shara, Karai Kasang lajang da ya shara hta e anhte shaman chyeju byin na matu gaw, anhte Karai Kasang ga hpe hkrak tup hkrak rai madat yang, dai shara hta shaman chyeju byin na re ngu hpe mungga hta mu lu ai hku re. Mungga na lai tsawra ai ni, Karai Kasang ga hpe madat let anhte nga ai shara, tsap ai shara, Karai Kasang nhtoi hpe jahtoi ga, ni yawng hpe n-gun jaw mayu ai, yawng a ntsa Karai Kasang law nna shaman ya ga law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai yaw, dai na mungga hte hkren chyang sakse hkam n-gun jaw ya ai sara kaba hte nta masha yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na gaw htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen. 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 Grai chyeju kaba sai. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai. Karai Kasang a sak hkrung ai wenyi malu masha woi hkam la sai shara hpe e, grai chyeju dum ai law, Karai Kasang grau na shaman ya u ga.